Ныртӕккӕ хӕсты архайджытыл сӕ азтӕ ӕртыхстысты. Чидӕртӕ дзы сӕ кармӕ ӕмӕ се нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ рох кӕнын райдыдтой Оды цаутӕ. Фӕлӕ мах архайӕм, чи ма дзы баззад, уыдоны иу дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ ма ныууадзын. Не сфӕлдыстадон къорд араст ис Мызурмӕ, Калоты Ӕхсармӕ. Хӕстӕй куы рыздӕхт, уӕд ма хӕрзӕрыгон лӕппу уыдис. Цы хъуыдытӕ ӕмӕ йӕм цы ӕнкъарӕнтӕ уыдис, уый тыххӕй нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ. Кодтой как размӕ карӕнтмӕ уӕддӕр ацыдтӕн. Ӕмӕ цӕуыл хъуамӕ фӕсмон кодтаин? Аирвӕзтӕн, ӕрцыдтӕн мӕ бинонтӕм. Кӕуцӕ ӕххӕстӕй нал ӕрыййӕфтон уӕддӕр. Калоты Ӕхсар хӕстӕй куы сыздӕхти, уӕд йӕ хӕдзар баййӕфта ӕнӕхистӕрӕй. Йӕ фыд нал фӕцарди йе рцыдмӕ. Хӕствӕллад нӕлгоймаджы бӕргӕ фӕндыди йӕ зӕронд фыды йӕ хъӕбысы ныккӕнын ӕмӕ йын йе нкъард ныхӕстӕ фӕкӕнын, фӕлӕ йын нӕ бантысти. Куыд нӕ йӕ фӕндыдаид баба хӕстмӕ цы ӕвддӕсаздзыд лӕппуйӕ афӕндараст кодта, ныр уый цы дынджыр лӕг сси, уый равдисын. Йӕ фыдӕн-иу фӕкодтаид йӕ хӕстон ӕмбӕлтты кой, мӕлӕт сӕм куыд ӕгъатыр уыди, ӕмӕ хатыр куыд никӕмӕн кодта, уый. Цалдӕр уысмы размӕ дӕр ма удыгас чи уыди, уыдоны цӕстытӕ-иу куыд рыхгӕдта, ӕмӕ-иу алы хатт зӕрдӕ куыд кӕрзыдта, уый. Радзырдтаид, знагыл-иу цал гранаты сымбӕлын кодта, уый дӕр. Атакӕйы цӕугӕйӕ советон салдаты уӕлахизмӕ цы стыр ныфс цырен кодта, уый тыххӕй дӕр. Калоты Ӕхсар немыцы ныхмӕ хӕцын райдыдта Мӕлгӕбечы. Уырдыгӕй знаджы сургӕйӕ бахӕццӕ ис суанг Украинӕмӕ. Хӕсты цаутӕ мысгӕйӕ ацӕргӕ хӕстон лӕджы зӕрдӕ фӕкъуырма вӕййы. Ныр дӕр ӕй не мбары, нӕмджыты ӕхситмӕ, туджы пырхӕнтӕм ӕмӕ фӕздӕгмӕ йӕ ныфс хъӕддыхӕй-хъӕддыхдӕр куыд кодта, уый. Хъуыды акодтон, куыд уыди дӕттиӕттыл, хсӕв дӕр куы рхуыссыдтӕн, уӕддӕр куыд уыдтӕн мӕ афтӕ, бӕрӕг куыд уай, афтӕ. Куы байдтам наступление, уӕд немцы лидзын куы байдтой нӕхи горӕтӕй, уӕд мах дӕр уже двинулись. Еуырдыгӕй Ростовмӕ хӕст нал федтам, уӕд мӕ немыц лыгъдысты, стӕй та уым бахаудысты. Донбасс, Луганск, Донецк, Киев сӕрмагонд разведкӕ дыстӕм боныгон наблюдали, а зӕрӕй хъуамӕ действовать кодтаиккам 43 азы. О, 23 октября фӕсӕфтӕн он уӕззау цӕф. Прямо на меня был огонь. Ӕмӕ мбисӕхсӕв куы фӕци боныздӕм, уӕд чидӕр распас кӕны ӕмӕ азивӕт кӕны. Кто здесь, кто здесь? Ӕмӕ йӕ уӕд туг нӕ рацыд. Осколоктӕ мидӕгӕй ам уыд бахаудтам не афтӕ. Фӕлӕ къах чи уый нал куыста. Ӕмӕ ӕдзӕрдзвӕдзӕ скодтон, уӕд ахъуыр кодта. Ӕмӕ ӕрбацыд иу старшина, кухни хӕринаг ӕрбаласта ӕмӕ кухни сӕрсӕвӕрдта. Ме ргӕй раласта кухни сӕры. Афтӕ трубайыл хӕцыдтӕн, афтӕ огурын дӕр басыгъди. Кухни тӕвд нӕ уыд. Иу ран бӕхтӕ суӕгъд кодта. Иу ахӕм ран уӕле какон сындз, такой этот. Ӕмӕ Зыбылӕй блиндаж уыди. Мӕ мыл схӕцыдис ӕмӕ уырдӕм бахуыдта блиндаж. Немыц фӕстӕмӕ не хстой ӕмӕ йӕ уырдӕм зыдтой. Ӕмӕ дзы ӕхцайы асыччытӕ блиндажы. Афтӕ дзы ночниктӕ сыгъдысты цалдӕр раны. Ӕмӕ ай чи у, старшина? Фестад ӕмӕ ӕхцайы атыхтам цымӕ плеткӕй ныннадта. Госпиталь куы акӕной. Госпиталы Ӕхсар фӕцис авд мӕйы. Фӕлтӕрдджын дохтыры руаджы йын йӕ къах лыг кӕнын нӕ бахъуыд, фӕлӕ йын ӕй кӕронмӕ дӕр сӕ бон сдзӕбӕх кӕнын нӕ бацис. Цал дӕсгай азы рацыди уӕдӕй абонмӕ, уӕддӕр ӕй хъыгдары. Ӕхсар тохы быдыры фӕцис ӕртӕ азы, фӕлӕ уыцы ӕртӕ азмӕ дӕр йӕхи иу бон дӕр нӕ бафснайдта. Уӕлахизы бонмӕ цӕугӕ йын не вгъау кодта йӕ цард ӕмӕ йӕ тыхтӕ. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой майдантӕй. Абон бӕллы иу хъуыддагмӕ. Зӕххыл хӕст макуыуал ӕрцӕуӕд, уымӕн ӕмӕ сабырдзинадӕй хуыздӕр ницы ис, фӕзӕгъы Ӕхсар. Саулаты Дзерассӕ, Дедегкаты Сергей, Комайты Сослан, Ирыстон ТВ.